ponnoi pu ke Guwahati ta chepon ke dak ta un-e pu. Ke nelitum ke non kepon mo avedetlo, khoros avedetlo. Inut Ronjon Terang keso kachelangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan kachingki padun. Lasonsi Nilip lakha 25 MAC constituency keparlo Rongagora Mensing Rongpi arong amekar Ronjon Terang alangli kidney stone akeso kachelonglok pen ajok se kachelangji aphan penang akesung chetong nanglo. Sitame sai jokje keso kepameji aphan pura amethang ahem along chainong chelong longle phelang an tame chejorlaplo. Labangso pen ajok Guwahati along sitame se chelangdamlo. Lapen anparta me Diphu Medical College along sitame se chelangdamlo. Sitame non ke akeso abang kememedet pen ajok penang akesung chetong nanglo. Lasi non puthot Dimapur an kacheponji aphan sitame alangtum kachesik dolo. Sitame alangtum methang athi adat kavedet pen ajok non kesung pik. Athe ke longle phelang, chainong chelong, lake do-an sitame chejorlaplo, lasi non abang ke thangnat tame avedet. Lasi Rengka Teronpi pen ningduk mekri meklang pen kachinghon nei local MAC Pobitro Rongpi lapen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council along kachari pon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan kachiningri ke keso kachelangji aphan kachiningri parpiklo. Lake mekri bo krup pen si alanglitum pen. Lasi keso kachelangji aphan komatne hamphang asong pen chenglok sitame kerapdunji ning kehang abang do de putangte nanglitum humri. Lake account number lake 7423010001861. Lapen puthot ruithoi thitlo, account number lake 64331555186 6, 74230111861. Nanglitum dak le humri. Tangte labangso aputhak kachiningri pon aputhak nanglitum langpon sinang. News Desk Report, All India 24/7 News. Itum aphanta chorolo, media atum aphanta chorolo chopha chiningrilo. La nehem sor sitame keso arideng piklo, 1.5 bosor lo keso, anke chelang nai an chelanglo. Guwahati ta cheponlo, Diphu ta Deepli lo chepon, Medical College along ta. Anke Medical College along chepondet pen anke Dimapur cheponnoi pu, ko Dimapur ta cheponlo, dak ta un-e pu. Ke Guwahati cheponnoi pu, ke Guwahati ta chepon, ke dak ta un-e pu. Ke nelitum ke non kepon mo avedetlo, khoros avedetlo. Iti longle ta chejorlaplo, sapuri ta chejorlaplo, ke non kejor mo avedetlo, chainong kote an ta chejorlaplo. Ke non ke hem bi ponnoi, bo ponnoi, thak ponnoi, kachopangreng ahormu an ta chojorlaplo, ke non ke kachojorji asonsi thangta avelo, chojor mo avelo. Lasi akehai Tuliram Ronghang aphan chorap, chorap nangrap vek tha pu neli hem asor keso ko-an nelo. Lasi ta Pobitro Rongpi aphan ta nangrap vek tha pulo. Ke la akehai Richard Tokbi aphan ta nangrap tha pu chiningrilo. Neli ke, neli chelang isi mo avedetlo, akhoros si long athai avedetlo, chelang nai an chelang-etlo. Anke akhoros si neli kelong athai si avelo. Neli men ke Rengka Teronpi, neli hem asor men ke Ronjon Terang. Kesodet abang amen lo. Rong ke dak Rongagora, Mensing Terang arong. Nilip si keparlo no. Nelitum ke, non ke, sarpi sarbura ta avelaplo, pu pen laben pen thilaplo, sose un-e si thilaplo. Ke la non ke nelitum bang itum belo hem ta kedo. Akon pe angjor dun ta do, nang do ta cherap, bang. Cherap ke. Cherap, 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 non ke ta chu. Akorte la non pa bang ta. Ke kechongda nangte mati. Man ke thang cholong thekthedetlo.